Tetapi secara politik saya sampaikan kepada kita semua, saya menolak atas wacana relokasi itu. Relokasi apa yang disampaikan oleh gubernur? Apa maksudnya gubernur melakukan relokasi itu? Manusianya kah, komodonya kah, pengusahanya kah atau tidak? Sekali lagi ini belum eksekusi ya, atas wacana yang disampaikan oleh Bapak Gubernur Provinsi Nusa Tenggara Timur. Perlu saudara-saudara ketahui, regulasi terhadap BTNK Pulau Komodo ini ada di Menteri LHK. Kami DPRD tidak bisa menabrak itu regulasi, termasuk pemerintah daerah di dalamnya. Kita tidak bisa memaksa kehendak secara subjektif untuk menolak. Suka atau tidak suka, secara politik di lembaga ini tetap membela hak dan kewajiban kami terhadap masyarakat. Untuk membela kehidupan yang 3.000 orang ini, masa depan Kabupaten Manggarai Barat ini, aset terbesar kabupaten ini. Saya meminta kepada kita semua, pimpinan DPRD secara politik, tanpa melakukan kajian apapun, menerima pernyataan masyarakat untuk bersama menolak. Dan ini bukan sikap yang sulit. Sekali lagi, bukan sikap yang sulit, tetapi masyarakat juga memberikan dan mendengar penjelasan pemerintah untuk melakukan kajian ilmiah apa yang sedang terjadi di BTNK itu. Apakah populasi komodo hilang? Apakah makanan komodo tidak ada? Sampai pemerintah Gubernur Nusa Tenggara Timur mengeluarkan pernyataan wacana untuk merelokasi saudara-saudara. Kemudian yang ketiga, untuk menjadi pertimbangan masyarakat, pemerintah akan berpikir secara keras, secara politik. Dari mana pembiayaan relokasi itu? Di mana mau direlokasi? Apakah undang-undang memberikan kewenangan kepada gubernur secara penuh? Memberikan kewenangan kepada gubernur secara penuh untuk melakukan tindakan politik. Dan kajian-kajian ini perlu diketahui oleh saudara-saudara sekalian. Kami di DPRD ini secara tugas dan kelembagaan membawa beban dan harapan kepada masyarakat untuk meyakinkan kepada kita semua bahwa kita harus mendengar jawaban pemerintah. Tetapi secara politik saya sampaikan kepada kita semua, saya menolak atas wacana relokasi itu. Tetapi tidak sampai pada di situ saja. Relokasi apa yang disampaikan oleh gubernur? Apa maksudnya gubernur melakukan relokasi itu? Manusianya kah, komodonya kah, pengusahanya kah atau tidak? Baik. Jadi beri kami ruang, beri pemerintah ruang untuk memberikan hak jawab dan klarifikasi. Baik. Jadi masyarakat tidak hanya menuntut saja Pak Ketua. Terima kasih. Jadi untuk mengakhiri ini Pak Ketua, jadi yang terakhir ini Pak Ketua, tadi semua teman-teman anggota DPRD sudah. Terakhir dari saya ulangi pernyataan sikap secara politik saya. 30 orang anggota DPRD bersama pemerintah Kabupaten Manggarai Barat menghadap Gubernur Provinsi Nusa Tenggara Timur untuk bersama-sama di hadapan Presiden mendengar jawaban langsung pemerintah apakah masyarakat Pulau Komodo direlokasi atau tidak. Terima kasih. Bapak Dewan yang terhormat, saya putra Komodo asli, tumpah lahir di sana, saya dibesarkan di sana, betul tidak? Termasuk semua.